YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цебе рагӀи. Щибаб рецц Аллагьасе буго нилъ иманалда ратидал. Салат-салам лъейги нилъер хирияв Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда. ТӀадегӀанав Аллагьас кинабго махлукъаталдасан хира гьавун вижарав, тӀолго гӀаламалъего рахӀматлъун витӀарав. Бичасул салат-салам лъеяв МухӀаммад аварагасул гӀумру, гьелъул щибаб лахӀзат, киналго бусурбабазе тӀадегӀанаб мисаллъунги баракат чвахулеб иццлъунги бугелъул, гьесул гӀумру лъазаби ккола цӀакъго кӀвар цӀикӀкӀараб, чара гьечӀеб ишлъун. Гьединлъидал дун кутакалда вохана, бакълъухъа ХӀамзаев МухӀаммадица хъвараб гьаб тӀехь цӀалидал. МухӀканал тӀахьаздасан пайдаги босун, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялъул бищун кӀвар бугел лахӀзатал гӀадатияб бичӀчӀулеб мацӀалда данде гьарун бажарун буго гьесухъа. МагӀарул мацӀалда жеги Бичасул салат-салам лъеяв МухӀаммад аварагасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ гӀатӀидго хъвараб тӀехь букӀинчӀелъул, дир хьул буго, гьаб тӀехьалъ гӀисиназеги, чӀахӀиязеги, херазеги, гӀолохъаназеги кӀудияб пайда кьелилан. Школазда букӀа, институтазда букӀа, ислам малъулебщинаб бакӀалда Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялъул дарсал жиндаса лъезе мустахӀикъаблъун бихьана дида гьаб тӀехь. Аллагьас ХӀамзаевасеги тӀолабго Дагъистаналъеги пайда-баракат цӀикӀкӀараблъун гьабеги гьаб тӀехь. АхӀмад-хӀажи Афанди ГӀабдуллаев, Дагъистаналъул муфти. ТӀоцебесеб бетӀер. Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул умумул ва авараглъи кьезегӀан цебесеб гӀумруялъул баян. Аллагьасул вокьулев ракьалда загьирлъизе замана гӀагарлъидал гӀаламатал тӀатана, гӀелму бугел кашишал китабазде раккидал, киназего хӀакълъана ХӀабиб гьавураб заман. ЧӀикӀаса СагӀид Афанди. Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагас КагӀба-рукъ бай. НухӀ гӀалайгьиссалам аварагасул заманаялъ тӀупан тӀедал, ТӀадегӀанав Аллагьас КагӀба-рукъ зобалазде борхун букӀана. Цинги Аллагьас Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагасда амру гьабуна Маккаялда КагӀба-рукъ цӀи гьабун байилан. Гьес жиндирго вас ИсмагӀил гӀалайгьиссаламги кумекалъе вачун, КагӀба-рукъ бана. Цинги БетӀергьанас Ибрагьим аварагасда гӀалайгьиссаламасда амру гьабуна, киналго гӀадамазда КагӀба-рукъалде хӀеж борхейилан лъазе гьабеян. Жинцани ахӀилин, гьеб гӀадамазда рагӀилищан Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагас абидал, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие жаваб гьабуна: «Дуца ахӀейин, гӀадамазда рагӀизабизе жинца тӀаде босилилан». Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагас ИсмагӀилги цадахъ вачун хӀеж гьабуна. Гьелдаса нахъе Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагасул Аллагь цо гьавиялъул диналда хӀанифиял ругел Маккаялда сверухъ гӀумру гьабулел гӀарабиял Маккаялде хӀеж борхизе рачӀунаан. ГӀумруялъ Маккаялъул бетӀерлъунги КагӀба-рукъ цӀунулев чилъунги вукӀана ИсмагӀил гӀалайгьиссалам авараг. Гьев хун хадусала гьесул лъимал Набитицаги Къидарицаги ккуна инсул бакӀ. Цинги гьезул гӀагарал чагӀазухъе, Жургьум тухумалъул гӀадамазухъе щвана Маккаялда бетӀерлъи гьабизе. Тарихалъул гӀалимзабазул баяназда рекъон, гьелдаса нахъе 2000-гогӀан соналъ Маккаялъе нухмалъи гьабун буго Жургьум тухумалъул гӀадамаз. Гьеб тухумалъул гӀадамаз хӀежалде рачӀарал гӀарабиязе къварилъи гьабун, КагӀба-рукъалъе бачӀараб мал жидеего тун, Маккаялъул адаб тарал ишал гьаруна. ХузагӀат тухумалъул гӀадамаз цогидал гӀарабиялги кумекалъе рачун, Маккаялдаса къватӀибе къотӀана Жургьум тухум. Гьелдаса нахъе 300-гогӀан соналъ Маккаялъе нухмалъи гьабуна ХузагӀат тухумалъул гӀадамаз. Заман анагӀан Маккаялъул агьлуял жидерго гӀадаталги гъорлъе журазарун, хӀеж гьабулеб къагӀида хвезабун букӀана. Ахирги Шамалдаса рачӀарал хъанчалги КагӀба-рукъалда жанирлъун, гьезие лагълъи гьабиялде руссана гӀемерисел гӀарабиял. Гьеб заманаялъ къурайшияз гӀумру гьабулеб букӀана Маккаялда сверухъ ругел росабалъ. КагӀба-рукъ бан хадусала Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагас Аллагьасда гьарана: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца Маккаялъул агьлуялда гъоркьоса гьезухъе расул витӀе, дур тӀехь цӀалулев, жинца гьезда дур тӀехьги малъулев, гьеб тӀехьалда ругел хӀукмабиги рицунев ва гьел рацӀцӀадал рукӀин халкъалъе баянги гьарулев, я БетӀергьан, мун щибаб хӀукмуялъулъ хӀикмат бугев вугоян».